מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ג' עמוד ב'. האט מען געלערנט אויפן פריערדיגן עמוד ווי די תורה זאגט אונז עקסטרע ווערטער צו רעדן בלשון נקיה, האט מען געלערנט ווי שטארק א מענטש דארף אכטונג געבן צו רעדן בלשון נקיה. יעצט גייט די גמרא פרעגן א קשיא אויף דעם, לאמיר אנהייבן זעקס שורות פון אויבן. ובאורייתא מי לא כתיב טמא, שטייט דען נישט אין די תורה דעם ווארט טמא? דאס הייסט די גמרא געברענגט אויפן פריערדיגן עמוד דריי פסוקים, האט מען געהאט ומן הבהמה הטהורה ומן הבהמה אשר איננה טהורה, די תורה לייגט מיר צו די ווארט ומן הבהמה אשר איננה טהורה, עקסטרע ווערטער, אדער מען געהאט נאך א פסוק כי יהיה בך איש אשר לא יהיה טהור, ער וועט נישט זיין טהור, ס'שטייט נישט כי יהיה בך איש טמא, נאר אשר לא יהיה טהור, אדער מען געהאט בלתי טהור הוא כי לא טהור, שאול המלך האט געזאגט פאר דוד אז מסתמא ער איז נישט טהור וועגן דעם איז ער נישט דא ביי די סעודה. אבער אנשטאט צו זאגן כי טמא הוא, שטייט בלתי טהור כי לא טהור, זעה איך ווי די תורה האט גענוצט עקסטערע לשונות. אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, ובאורייתא מי לא כתיב טמא, שטייט דען נישט אין די תורה דעם ווארט טמא? אוודאי שטייט עס, אסאך מאל שטייט אין די תורה טמא. און ממילא פרעגט די גמרא, לכאורה וואס טוט זיך, מען האט דאך געזאגט לשון נקי דארף מען רעדן. זאגט די גמרא ניין, אלא כל היכא דכי הדדי נינהו משתעי בלשון נקיה, טאמער כ'האב א טשויס צו רעדן לשון נקיה אדער נישט אזוי לשון נקיה, אבער ס'איז די זעלבע אמאונט פון אותיות, די זעלבע אמאונט פון ווערטער, דעמאלטס אוודאי משתעי בלשון נקיה. אבער כל היכא דנפישין מילי, אבער טאמער צו רעדן בלשון נקי איז אסאך מער ווערטער, ס'איז אסאך מער אותיות, דעמאלטס משתעי בלשון קצרה, דעמאלטס זאגט די תורה און שרייבט די תורה בלשון קצרה, כדאמר רב הונא אמר רב, ואמרי לה אמר רב הונא אמר רב משום ר' מאיר לעולם ישנה אדם לתלמידו דרך קצרה, א מענטש זאל אייביג רעדן בלשון קצרה, און ממילא ווען די תורה האט א ברירה צו שרייבן א לשון נקי אדער סתם א לשון, טאמער ס'איז די פונקטליך די זעלבע אמאונט פון אותיות, די זעלבע אמאונט פון ווערטער, אוודאי גייט די תורה רעדן בלשון נקי. אבער טאמער ס'איז מער ווערטער, אזא זאך טוט די תורה נישט, פארוואס? אזוי האט מען געלערנט, אז א מענטש ווען ער ווען ער לערנט אויס א זאך צו זיין תלמיד זאל ער רעדן בדרך קצרה, און ממילא אויך די תורה נוצט דעם קערצעסטן לשון, און ממילא צו גיין צולייגן ווערטער, כדי צולייגן אותיות, פשוט צו רעדן בלשון צו רעדן בלשון נקיה, דאס גייט די תורה נישט טון. מה שאין כן אז איך האב א ברירה צווישן לשון נקי און נישט לשון נקי, אוודאי גייט די תורה רעדן בלשון נקי. איי מ'האט געזען די דריי פסוקים, וואס איז מיט זיי? פארקערט, דאס קומט אונז אויסצולערנען די פאקט אז א מענטש דארף רעדן בלשון נקי, ערגעץ דארף די תורה מיר דאך זאגן, קוק אהער, איך וואלט געקענט שרייבן קערצער, איך וואלט געקענט שרייבן טמא, נאר כ'שרייב נישט טמא, איך שרייב אשר איננו טהורה, אדער כי בלתי טהור הוא, אדער אשר לא יהיה טהור. אבער אוודאי איך קען נישט שרייבן די גאנצע תורה, ווייל בעצם ווען א מענטש לערנט אויס פאר א צווייטן א זאך, מוז עס זיין בדרך קצרה. מען קען זען די ר"ן שרייבט פארוואס דארף איך האבן די אלע דריי, פארוואס מוז איך האבן דריי פסוקים, איז עיין בר"ן וואס די ר"ן איז מסביר פונקטליך יעדעם פסוק פארוואס דארטן האט מען געשריבן אזא סארט לשון. פרעגט די גמרא וכל היכא דכי הדדי נינהו משתעי בלשון כבוד, איז דאס טאקע אזוי אז יעדע פלאץ וואס ס'שטייט פונקטליך די זעלבע אותיות, פונקטליך די זעלבע ווערטער, דעמאלט שטייט טאקע בלשון כבוד? והא רוכב ויושבת דכי הדדי נינהו וקאמר רוכבת, האבן דאך געלערנט גאנץ אויבן אויפן עמוד, דאס שטייט ביים פסוק ביי אביגיל, שטייט דארטן והיא רוכבת על החמור, לכאורה וואלט געקענט שטיין דארטן והיא יושבת על החמור, זי זיצט אויפן חמור, יושבת מיט רוכבת, ביידעס האבן פינף אותיות, און ממילא דו זאגסט די תורה וואלט גערעדט וואלט גערעדט א שיינעם לשון, טאמער ס'איז די זעלבע אמאונט פון ווערטער, ס'איז די זעלבע אמאונט פון אותיות, נו דא האב איך דאך א דא האב איך א פסוק, אין די פסוק שטייט רוכבת וואס דאס איז פינף אותיות, וואלט געקענט שטיין א שענערע לשון יושבת וואס איז פונקט אזוי פינף איז פינף אותיות, מילא פארוואס זאגט די תורה מיר נישט דא די ווארט והיא יושבת על החמור? זאגט די גמרא ניין, רוכבת כתיב, אין די פסוק שטייט רוכבת אבער ס'שטייט אן א ו', ס'איז חסר, און ממילא וויבאלד ס'איז חסר, קומט דאך אויס רוכבת האט בעצם אין זיך נאר פיר אותיות, וואלט געשטאנען יושבת, וואלט איך געהאט פינף אותיות, אזוי האט מען שוין פריער געלערנט, די תורה שרייבט אייביג דעם קערצעסטן וועג, אזוי האט מען געזאגט לעולם ישנה אדם לתלמידו דרך קצרה, און ממילא אויך דא, וויבאלד רוכבת איז נאר פיר אותיות, יושבת איז פינף אותיות, שרייבט די תורה טאקע די ווארט וואס איז פיר אותיות און נישט פינף אותיות. די מפרשים פרעגן, ווייסט וואס, מאך די זעלבע זאך מיט יושבת, שרייב והיא יושבת, אבער שרייב יושבת אן א ו', מאך עס אויך חסר, האסטו ביידע ווייטער פיר. אויף דעם ענטפערן זיי, אז יעדעס מאל ווען די תורה שרייבט מיר חסר, מוז איך גיין עפעס ארויסלערנען פון דעם. און מילא ווען די תורה וואלט געשריבן יושבת, וואס וואלט איך געגאנגען ארויסלערנען פון דעם? זאגן איך דארף רעדן בלשון, א שיינעם לשון, דאס ווייסט מען שוין, מען האט שוין געברענגט דריי פסוקים, און ממילא וויבאלד איך האב נישט וואס ארויסצולערנען, וואלט יושבת געמוזט שטיין מיט א ו', אז ס'שטייט מיט א ו', האב איך פינף אותיות, מה שאין כן רוכבת, דאס קען יא שטיין, דאס שטייט מיט פיר אותיות, פארוואס ווייל דאס איז די קערצעסטע וועג, און ממילא פון דעם לערן איך ארויס אז וואס א מענטש זאל רעדן דעם קורצן וועג וואס מען קען, און ממילא שטייט טאקע אין פסוק והיא רוכבת על החמור, ווייל יושבת וואלט געווען א עקסטערע אות מער. דערציילט די גמרא, הנהו תרי תלמידי, ס'איז געווען די צוויי תלמידים, דהוו יתבי קמיה דרב, זענען געזעסן פאר רב. חד אמר האט איינער געזאגט, שויתינן האי שמעתא, די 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 גמרא, די וואס אונז האבן יעצט געלערנט דעם שיעור האט מיך אויסגעמוטשעט, כדבר אחר מסנקן, ווי א מידע דבר אחר, ווי א מידע חזיר. וחד אמר, און איינער זאגט, שויתינן האי שמעתא, די גמרא, די שיעור האט מיך אויסגעמוטשעט, כגדי מסנקן, ווי א מידע גדי, א ציגעלע. זאגט די גמרא ולא אישתעי רב בהדי דהאיך, דער וואס האט גענוצט דעם ווארט דבר אחר, האט רב האט מער נישט גערעדט מיט אים, די גמרא שטייט דא בכלל נישט גערעדט מיט אים, אנדערע מפרשים זאגט נאר דרייסיג טעג נישט גערעדט מיט אים, אבער פשט איז א מענטש זאגט אזא אויס אזא ווארט פון זיין מויל, ער קאמפערט א גמרא א שיעור צו א דבר אחר, ממילא גענוצט אזא לשון, האט ער נישט מער נישט גערעדט מיט אים, עס זעט מען ווייטער דא ווי א מענטש דארף אכטונג געבן אויפן לשון, די זאכן וואס ער זאגט ארויס פון זיין מויל. דערציילט די גמרא נאך א מעשה, הנהו תרי תלמידי, עס איז געווען די צוויי תלמידים דהוו יתבי קמיה דהלל, זיי זענען געזעסן פאר הלל, וחד מינייהו רבי יוחנן בן זכאי, איינער פון זיי איז געווען רבי יוחנן בן זכאי, ואמרי לה, ס'דא אנדערע וואס זאגן די מעשה איז געווען קמיה דרבי, פאר רבי, וחד מינייהו רבי יוחנן, און איינער פון די תלמידים געווען רבי יוחנן. חד אמר, איינער געזאגט, מפני מה בוצרים בטהרה ואין מוסקין בטהרה, דאס הייסט די הלכה איז אז ווען קען ווען ווערן פירות ווען קענען זיי ווערן טמא, דאס איז נאר טאמער זיי זענען געווערן נאס, ס'איז געווארן נאס מיט יד שחץ דם, מיט די סארט זאכן דעמאלס זאג איך אז וואס אז זיי קענען ווערן טמא, זענען מוכשר יעצט לקבל טומאה, און ממילא אז א צווייטע זאך רירט זיי אן, א טמא'נע זאך רירט זיי אן, ווערן זיי יעצט טאקע טמא. ממילא די הלכה איז, ווען ס'קומט צו טרויבן, ווען איך קוועטש אויס טרויבן, מוז איך זיי אויסקוועטשן אריין אין א כלי וואס איז טהור, פארוואס? ווייל די וויין וואס קומט ארויס, איז בעצם א חשוב'ע זאך, און ממילא קוק איך דאס אן כאילו אז דאס מאכט נאס די טרויבן, און ממילא קומט אויס, די גאנצע פלאץ דא ווערט יעצט נאס פון די וויין וואס זאפט זיך ארויס דא פון די טרויבן, אויב אזוי, פשט איז, איז יעצט געווארן די טרויבן מוכשר לקבל טומאה, אויב אזוי, ווען איך כאפ אויף די טרויבן יעצט מוז איך עס מאכן מיט א ריינע כלי, ווייל טאמער די כלי וואס די טרויבן פאלן אריין אין דעם איז א טמא'נע כלי, קומט אויס אז די מינוט וואס די די טרויבן זענען געווארן נאס פון די וויין וואס קומט ארויס, ווערן זיי גלייך טמא פון די כלי וואס ליגט דא, און ממילא ביי טרויבן מוז איך מאכן זיכער אז די כלי איז טהור. מה שאין כן ווען מען נעמט אליווס, מען קוועטשט אויס אליווס, הגם בעצם די אויל וואס קומט ארויס איז ווייטער א ליקוויד וואס קומט ארויס, אבער וויבאלד ס'נישט קיין חשוב'ע זאך, ס'נישט גרייט צו נוצן אזוי אלס שמן זית, און ממילא זאג איך אז וואס ביי די אויל גייט מיר נישט אן, אפילו די אויל, אפילו די די אליווס ווערן נאס פון די זאפט וואס קומט ארויס, איז דאס נישט א גענוג חשוב'ע זאפט צו זאגן אז דאס האט מיר יעצט געמאכט מיינע מיינע אליווס גרייט אז זיי זאלן קענען ווערן טמא, ס'נישט געווארן מוכשר לקבל טומאה, און ממילא מוז איך נישט מאכן זיכער אז די כלי וואס כאפט אויף די אליווס אז זאל זיין א טהור'דיגע כלי, ווייל אפילו ס'רירט אן, ס'ווערט נישט טמא. די גאנצע פרוכט קען דאך נאר ווערן טמא איינמאל ס'איז געווארן נאס, אבער די נאס מוז זיין א חשוב'ע זאך, איז די זאך וואס זאפט ארויס פון די אליווס דאס נישט גענוג חשוב, און ממילא קען דאס נישט מטמא זיין די אליווס, ממילא גייט מיר נישט אן אין וועלכע כלי איך כאפ אויף די אליווס. און ממילא האט די איין תלמיד געפרעגט מפני מה בוצרים בטהרה, פארוואס ביי טרויבן ווען איך קוועטש זיי אויס מוז איך עס מאכן בטהרה, ואין מוסקין בטהרה, אבער לגבי די אליווס, דארט מוז איך נישט אויסקוועטשן בטהרה. וחד אמר און איינער האט געפרעגט זיין רעבן, מפני מה בוצרים בטהרה, ווייטער האט ער געפרעגט לגבי די טרויבן פארוואס דארט מוז איך עס מאכן בטהרה, ומוסקין בטומאה, אבער די אליווס קען איך מאכן בטומאה. האט ער גענוצט אזא שארפערע לשון, בטומאה. אויף דעם אמר האט ער געזאגט, מובטח אני בזה, איך בין זיכער מיט דעם, דער רבי יוחנן, שמורה הוראה בישראל, ער האט גענוצט אזא לשון נקי, און גענוצט אזא איידעלע לשון, בין איך זיכער אז וואס, אז ער גייט ווערן א מורה הוראה בישראל, ולא היו ימים מועטים, ס'איז נישט געווען קורצע טעג וואס ס'איז אריבערגעגאנגען, עד שהורה הוראה בישראל ביז ער איז טאקע געווארן א מורה הוראה בישראל. זאגט די גמרא, הנהו תלת כהנים, ס'איז געווען די דריי כהנים, חד אמר איינער האט געזאגט, די לחם הפנים וואס איך האב באקומען, חד אמר להו, הגיעני כפול, כ'האב באקומען אזוי ווי א קליינע בין, וחד אמר, איינער האט געזאגט, הגיעני כזית, כ'האב באקומען אזוי ווי א כזית, וחד אמר און איינער האט געזאגט, הגיעני כזנב הלטאה, כ'האב באקומען אזוי ווי א שוואנץ פון א ליזערד. פשט איז, גענוצט אזא ביליגע לשון, א שרץ טמא, אזוי אסאך האב איך באקומען פון די לחם הפנים. זאגט די גמרא בדקו אחריו, נאך דעם כהן וואס ער האט געזאגט כ'האב באקומען אזוי ווי א שוואנץ פון א ליזערד, האט מען בודק געווען וואס וואס מה טיבו, ווער איז ער, ומצאו בו שמץ פסול, מ'האט געזען מ'האט געכאפט ער איז א חלל, און ממילא א מענטש וואס רעדט אזוי פשט סאמטינג איז ראנג וויט הים, האט מען בודק געווען האט מען געזען טאקע ער איז א חלל. פרעגט די גמרא, והתניא אין בודקין מן המזבח ולמעלה, אונז האבן דאך געזאגט אז וואס? אז איינמאל איך ווייס א כהן ער טוט די עבודה, ווייס איך אז ער איז אדורך געגאנגען די טשעקס, מען האט אים בודק געווען, און ממילא אין בודקין מן המזבח ולמעלה, איך מוז נישט גיין יעצט קוקן ווער זיין טאטע איז ווער זיין זיידע איז ווען עס קומט צו א שידוך, און ממילא די זעלבע זאך דא, מען האט דאך געוואוסט, דער כהן טוט אן עבודה, פשט אז ער איז אין בית המקדש ער באקומט לחם הפנים, אויב אזוי אוודאי נישט קיין חלל, ממילא מהיכי תיתי ביסטו יעצט געגאנגען בודק זיין, און שפעטער אויך וויאזוי קען זיין מ'האט געטראפן ער איז א חלל. זאגט די גמרא, לא תימא שמץ פסול, זאלסטו טאקע נישט זאגן אויף וואס מ'האט געטראפן איז א חלל, נאר וואס אלא אימא שחץ פסול, מ'האט געטראפן אין אים א פאלשקייט אין זיך, ער איז א פארדארבענער מענטש, א מענטש וואס איז מבזה די עבודה, א מענטש וואס האט נישט קיין רעספעקט פאר די עבודה, דאס הייסט נישט קיין כהן און ממילא האט מען אים פארשיקט פון דארטן. ואיבעית אימא אז דו ווילסט קען איך דיר ענטפערן א צווייטן תירוץ, שאני התם דאיהו דערל נפשיה, אין הכי נמי נארמאל, איינער כהן וואס טוט א עבודה נעם איך אן אז מען האט אים געטשעקט, מען האט אלעס געטראפן און אלעס איז געווען פיין. נאר וואס, ער מענטש רעדט אזוי, ער האט עס אויף זיך אליינס געברענגט, מיט דעם וואס ער האט גערעדט אזא לשון, האט ער געברענגט אויף זיך מען זאל נאכאמאל אריינקוקן אין אים, און טאקע מען האט געכאפט אז די ערשטע מאל מען האט געטשעקט האט נישט געטראפן די ריכטיגע זאכן, אבער למעשה זעט מען אז ער איז געווען א חלל, ממילא האט מען אים פארשיקט פון די עבודה. דערציילט די גמרא, ההוא ארמאה, ס'איז געווען דער גוי דהוה סליק ואכיל פסחא מירושלים, ער איז געגאנגען יעדעס יאר עולה רגל זיין פאר פסח, און ער האט געגעסן ער האט געצאלט געלט, און איז געווארן א חלק פון א חבורה צו עסן די קרבן פסח. אמר, האט ער געזאגט, כתיב אין תורה שטייט דאך כל בן נכר לא יאכל בו, א יעדער גוי זאל נישט עסן פון דעם, אדער כל ערל לא יאכל בו, איינער וואס איז נישט גע'מל'ט טאר נישט עסן, און האט זיך שטאלץ געהאלטן, ואנא קא אכילנא משופרי שופרי, איך האב געגעסן פון די בעסטע פונעם בעסטן, דאס הייסט איך גיי יעדע יאר צו ירושלים, איך באקום פון די קרבן פסח, מען געבט מיר דעם בעסטן שטיקל אפילו. אמר ליה רבי יהודה בן בתירא, האט רבי יהודה בן בתירא געזאגט צו אים, מי קא ספו לך מעליא? דו זאגסט האסט באקומען דעם בעסטע, מען האט דיך אמאל געגעבן די בעסטע שטיקל פונעם שוואנץ, א פעטיגע שטיקל האסט אמאל באקומען פון דארטן? אמר ליה לא, האט ער געזאגט ניין. איך האב טאקע קיינמאל נישט באקומען, האט אים געזאגט, כי סלקת להתם, ווען דו גייסט נעקסטע מאל צו ירושלים, אימא להו זאג פאר דארטן פארן עולם, ספו לי מעליא, געטס מיך פונעם עליא, געטס מיך פונעם שוואנץ. כי סליק ווען ער איז אנגעקומען דארטן, אמר להו האט ער געזאגט צו זיי, מעליא ספו לי, געטס מיך פונעם שוואנץ, איך וויל האבן פאר די קרבן פסח, איך וויל האבן מיין חלק פונעם שוואנץ. אמרי ליה האבן זיי געזאגט פאר אים, עליא לגבוה סלקא, איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט, די עליא פון די שה, דאס גייט דאך אויף גבוה, ס'איז אויפן מזבח, און ממילא, דו בעטסט א חלק פון די עליא, ס'איז בכלל נישט א חלק וואס מען עסט. אמרי ליה האבן זיי געזאגט צו אים, מאן אמר לך, ווער האט דיך געזאגט צו בעטן פאר דעם שטיקל? זאגט די גמרא, הכי אמר לי רבי יהודה בן בתירא, אזוי האט רבי יהודה בן בתירא מיר געזאגט, אז וואס, איך זאל בעטן א שטיקל פון דעם שוואנץ. אמרי האט דער עולם דארט געזאגט, מאי האי דקמן, לאמיר בודק זיין ווער דער וואס שטייט דא פאר אונז, לאמיר אביסל אריינקוקן אים, ער בעט רבי יהודה בן בתירא האט אים געשיקט זאל נעמען א שטיק פון עליה, אפילו רבי יהודה בן בתירא ווייסט דאך זייער גוט, עליה איז דאך א שטיקל וואס גייט אויפן מזבח. בדקו בתריה האט מען טאקע בודק געווען, ואשכחוהו דרמאי האט מען געזען אז ער איז א שקרן, ער איז א גוי, וקטלוהו מען האט אים געהארגעט, און די מפרשים זאגן מען האט אים געהארגט ווייל א גוי איז פונקט אזוי מצווה אויף גזל, עס איז געווען גזל הקדש, און ממילא האט מען אים געהארגעט. שלחו ליה לרבי יהודה בן בתירא האט מען געשיקט צו רבי יהודה בן בתירא האט מען געשיקט א מעסעדזש האט מען געזאגט שלום לך רבי יהודה בן בתירא שלום איז פאר דיך רבי יהודה בן בתירא דאת בנציבין דו ביסט אין די שטאט נציבין ביסטו ווייט אוועק פון דא ומצודר פריסא בירושלים אבער דיין נעץ איז אויסגעשפרייט צו ירושלים דו האסט עס געכאפט מיט דיין פיקחות האסט עס געכאפט די מהרש"ל זאגט א שיינע זאך זאגט די מהרש"ל ווי אזוי האט רבי יהודה בן בתירא געקענט מאכן זיכער אז דער גוי גייט טאקע טון דעם ער גייט טאקע גיין אין מזבח גייט טאקע בעטן ירושלים פארן עליה האט אים געזאגט אזוי, אז דו זאגסט אז דו האסט געגעסן פון די קרבן פסח, האט רבי יהודה בן בתירא אים געזאגט, דו האלטסט דיך שטאלץ, יא? הייסט דו האלטסט אז דו האסט אויסגעפאפט דעם עולם, האט רבי יהודה בן בתירא אים געזאגט, זאלסט פארשטיין, אין די תורה שטייט טאקע אז כל בן נכר לא יאכל בו אדער כל ערל לא יאכל בו, זאלסטו וויסן דאס גייט נאר אויפן שוואנץ, דאס הייסט די גאנצע קרבן פסח, די גאנצע דאס שטערט מיר נישט אז די גוי עסט עס, די שוואנץ דאס איז די עיקר. סאו דו זאגסט דו פאפסט אויס די אידן, זאלסט וויסן אז זיי גארנישט אויסגעפאפט, זיי ווייסן דו ביסט א גוי, און ממילא באקומסטו נאר א חלק פון די בהמה, אבער דעם שוואנץ דאס באקומסטו נישט. דער גוי האט דאך געוואוסט ביי זיך אז ער פאפט יא אויס דעם עולם, האט ער געזאגט ווייסט וואס, איך וועל דיך ווייזן, איז ער געגאנגען נעקסטע יאר, און וויבאלד ער האט זיך געוואלט אויפווייזן אז איך בין דאך א קלוגער, איך קען יא אויסשפילן די אידן, איז ער געגאנגען זאגן איך וויל האבן די שוואנץ, איך ווייס אז ענק בעצם האלטן די שוואנץ נאר פאר די אידן, פשט די גוים באקומען עס נישט, איך וועל ענק ווייזן, איך וועל יעדער איינעם ווייזן אז יעדער איינער האלט אז איך בין א איד, און ממילא גיי איך בעטן דעם שוואנץ, און ממילא מיט דעם קען איך אויפווייזן אז איך האב געפאפט יעדעם איינעם. און די מעשה האט זיך געענדיגט אזוי ווי עס האט זיך געענדיגט, האבן זיי געכאפט רבי יהודה בן בתירא זאל דיך שיקן בעטן פאר די שוואנץ, אלא מאי האבן זיי געכאפט אז ער איז א גוי, און ממילא האט מען אים פארשיקט און מען האט אים געהארגעט. זאגט די גמרא, רב כהנא חלש, רב כהנא איז קראנק געווארן, שדרוה רבנן לרבי יהושע בריה דרב אידי, האט מען געשיקט רבי יהושע בריה דרב אידי, אמר ליה האט אים געזאגט צו אים, זיל בדוק מאי דיניה, גיי קוקן וואס איז זיין מצב. אתא איז ער געקומען דארטן, אשכחיניה דנח נפשיה האט ער געזען אז ער איז געשטארבן. קרעה ליה לבושיה האט ער געמאכט קריעה, והדריה לכרעיה האט אבער אויסגעדרייט זיין קלייד אויף צוריק, לאחוריה אויף צוריק, ובכי ואתי האט ער געוויינט און איז אריינגעקומען אזוי צוריק, אמר ליה האט מען געזאגט צו אים, נח נפשיה איז ער געשטארבן? אמר להו האט ער געזאגט, אנא לא קאמינא, איך גיי דאס נישט זאגן, פארוואס ומוציא דיבה הוא כסיל, א מענטש וואס רעדט ארויס שלעכטע רייד, טרויעריגע נייעס איז א כסיל, און מילא ענק דארפן אליינס פארשטיין, זעסט דאך אז איך וויין, דאס האבן זיי פארשטאנען זייער גוט אז ער איז געשטארבן. יוחנן חקוקאה נפק לקרייתא, יוחנן חקוקאה איז געגאנגען צו די דערפלעך, כי אתא ווען ער איז צוריק געקומען, אז מען האט אים געשיקט דארט צו בודק זיין די תבואה, אמרי ליה האט מען אים געפרעגט, חיטין נעשין יפות, די חיטין זענען עפעס גוט געוואקסן דעם יאר? אמר להם האט ער זיי געענטפערט, שעורים נעשין יפות, די שעורים זיי זענען גוט געוואקסן. אמרי ליה האט ער געזאגט, האבן זיי פארשטאנען וואס ער האט געזאגט, אבער האט מען זיי געזאגט, צא ובשר לסוסים ולחמורים, גיי דאס מבשר זיין, זאג דאס פאר די חמורים, פאר די סוסים, פאר די פערד, פאר די דאנקיס, ווייל דאס איז א מאכל בהמה, דכתיב והשעורים והתבן לסוסים ולרכש, ממילא זאגט ער כאילו, אונז האבן פארשטאנען וואס דו זאגסט, אבער די משל וואס דו זאגסט, איז איז גיי זאגן פאר די בהמות דאס, ווייל דאס וואס דו זאגסט אונז, אז אז די שעורים זענען גוט געוואקסן, דאס איז מאכל בהמה. אויף דעם פרעגט די גמרא מאי הוה ליה למימר, וואס וואלט ער יא געדארפט זאגן? ער האט נישט געוואלט זאגן אז די חיטים זענען נישט גוט געוואקסן, ווייל א מענטש זאגט ארויס א שלעכטע נייעס, זעסט דאך אז עס איז נישט גוטע זאך, מילא וואס וואלט ער יא געדארפט זאגן? וואס זאגט די גמרא, אשתקד נעשו חיטין יפות, וואלט ער אפשר געדארפט ענטפערן אז נעכטן זענען זיי שיין געוואקסן, לעצטע יאר זענען זיי שיין געוואקסן, אי נמי עדשים נעשו יפות, די עדשים די לינזן דאס איז יא א מאכל אדם, דאס איז גוט געוואקסן, און מיט דעם וואלט זיי פארשטאנען אז דו רעדסט פון א מאכל אדם וואלט זיי אויך פארשטאנען אז די חיטים, דאס איז אביסל א שוואכערע מעשה און דאס איז נישט אזוי גוט געוואקסן.